Djaweps último Brandaris Café a hiba un selebrashon spesial pa honra nos hóbennan di Pony League ku a sali kampion di Pre-Mundial Mustang U dies Caribbean Zone. Ta un rekonosimentu pa e dedikashon i e trayektoria ku nan a kuminsá na 2023. Nos tin un, bo por bisa un team building, un family day, ku e team ku ta sali representá Boneiru na Louisiana. Nos a aprovechá ku ta tin e wega di Kòrsou pa nos bin huntu apoyá e hungadónan di Kòrsou i pa e muchanan pasa un ratu huntu komo team building. Nos hasi un reunion aki na Brandaris. I nos a aprovechá ku tur e muchanan lo ta dei presente ku su coachnan pa nos a reveal e sorpresa ku nos ta tin pa nan. Ah, e sorpresa ta e vitrina aki? Sí, e sorpresa ta e vitrina aki. Kon bin bo sa bini e idea pa traha e vitrina aki? Wel, 2 luna pasá ongeveer, un coach ku su pareha tabata serka nos, anto el a duna un komentar. El a bisa nos: "Boso tin hopi portret bunita den restaurant, pero falta esun mas importante." Nos a keda manera: "Kua bo ke men?" E di: "Esun kaminda bo yu a sali kampion." Nos di: "Si, bo tin rason." Anto esei a trese manera un idea, why not hasi algu pa e muchanan? Teniendo kuenta ku no ta mi yu so a sali kampion, pero ku ta un team effort, ku ta e team ku su coachnan, ku tur e trabou duru ku nan ta pone, mi di ku mi kasá, ban traha algu na honor di nan. Pa nan wak unda nan a kuminsá den aña 2023, anto unda nan ta bayendo i un kaminda ku kaminda nan por drenta wak kon leu nan ta yegando. Dus un lugá ku nan por wak kuantu nan a krese i tur e muchanan ku ta sigui nan tras por tuma esei komo voorbeeld i bisa: "Mi tambe ke yega einan." Awor ku e vitrina ta chikitu. Awor ku e ta chikitu. Sí. Nos ta spera, nos hoop ta, aki nan nos ta kuminsá, esaki ta e komienso di algu mas grandi. Ku nos por yena e muraya, ku tur e logro, ku tur e muchanan lo desaroyá sirbiendo pa Boneiru, representando Boneiru pafó. Un bes ta, aki un par di aña ta henter e restaurant full na portret. Un bes ku nos hasi un restaurant un tiki mas grandi pa nos por pone tur e portretnan, sí. Nos ta great ku di parti di Brandaris ta duna homenahe na mucha, no solamente ku ta bo yu, pero ta duna homenahe na e team kompleto. Sí, paso no ta mi, si lo ta mi yu so lo a traha, nan no lo a yega kaminda nan ta. Ta un team effort di tur e muchanan, ta e perseveransia di e coachnan, e tempu ku nan ta dediká na e muchanan, tempu ku nan ta laga nan famia un banda pa dediká na nan, tempu ku nos ta legu mei hasi kos na kas, otro kosnan, pa ta einan pa nan yega kaminda nan ta. I pa sigui pusha nan, pasobra nan por yega hopi mas leu. Pa tur esnan ku ke mira trayektoria i progreso di nos kampionnan di Pony League, Brandaris Café a inisiá un inisiativa spesial. Nan a krea un vitrina ku ta dokumentá e progreso di e muchanan for di tempu nan tabata den U8 te awor den e kategoria di U10. Laga nos ban wak e. Ora nos a traha e kasha, nos ta bezig akinan, nos a wak ku e muraya ta falta algu. Mi kasá a bin ku idea pa nos hasi un pintura òf skibi algu. Einan nos a sinta buska quotes. I nos a opta pa e dos quotesnan aki. So nan tin un meaning hopi grandi. E promé ta "Little steps make big progress." Esei nos ta bai na e timeline. Kon un step chikitu di a tuma e kurashi di a sali ku mucha asina chikitu den aña 2023 a hasi e progreso kaminda nos ta awoki na 2026 ku nan ta bai representá Boneiru. I ku na Boneiru nan a gana invicto. Esei ta un big progress. E di dos ta "Winning isn't everything, wanting to is." Kiko mi ke men ku esei? Kiko nos ke men ku esei? E muchanan aki nan ta bai pa gana. Pero no ta e hecho no ta ku nan mester gana, nan ta traha p'e, nan ta lucha p'e. Si nan no a gana, nan ta keda ku e mesun smile na nan kara, nan no ta fall down. Si e wega, nan ta pèrdí na e wega, nan no ta give up. Nan ta lucha te na e laatste out. I hopi bia e muchanan aki a sorprendé nos, pasobra nan por ta pèrdí hopi patiki. Anto nan perseveransia, nan wanting to is ta asina grandi ku nan ta bòlto e wega i gan'é. Dus e dos quotes nei tin hopi te maken ku e muchanan ku ta representando nos awoki. I tambe bo ke gradisí e trahadónan ku a yuda kooperá pa e diseño bunita aki? Por supuesto. Sin nan, nos no por a logra. Mi ta gradisí nos team di Brandaris i di Something Special, so nos por konta ku nan tempu, ku nan dedikashon, pa nos por a hala un tiki patras di e trabou di dia a dia i dediká full na esaki. Pensa riba tur kos, regel tur kos, sali buska lokual ku falta, bin bèk. Anto nan a mantené e lugá pa nos por a dediká tempu na esaki. Entonces na e team, muchas gracias. E kampeonnan no ta para ketu. Despues di nan viktoria den e Premundial Mustang di U10 Caribbean Zone, nos tim di beisbòl a sali awe pa Kòrsou pa un trainingscamp intensivo. Laga nos ban wak. Mi ta un mayor di un di e muchanan ku ta representando Boneiru den e selekshon. Enton nan a sali pa Kòrsou awe pa bai mental training. Nan ta bai prepará mas tantu pa bai representá Karibe e ori den e mundial ku ta bini den yüli aki, dia 20 di yüli nan ta sali pa New Orleans, Louisiana. Nan ta bai representá Karibe pa e título máksimo di mundial. Anto esei nan e ta loke nan ta bezig kuné na Kòrsou ora aki ori. Kuantu dia nan lo bai keda Kòrsou? Nan ta bai keda e weekend. Nan ta biaha djabièrnè, anto nan ta bin bèk djaluna meinta pa nan por bai skol atrobe tambe. Nan ta bai hasi solamente mental training aya na Kòrsou? Nan lo bai tin training di spesialmente mental training, pero nan ta bai hunga pa riwega di fogeo tambe kontra akademianan di Kòrsou. I nan ta bai ègt trainingnan poko pisá, subi seru, Kore, drenta awa, sali, ke men di e ta ègt un treno un tiki style di dienst. Ke men ta bai traha riba e físika di e muchanan. Korektamente, nan ta bai traha ègt riba e forsa, e nan resistensia, wak kon nan por resistí e doló, e pa wak kon nan por lucha bèk tambe ora ku nan ta atras. Komo mayor bo tambe lo bai ku nan na e kampeonato mundial? Sí, komo mayor semper mi ta zòrg pa bai ku nan, pa e yu, pasobra ta hopi importante pa e yu sinti e presensia i aspekto di e mayor huntu kuné i nan. E kampeonato mundial aki, kon bo ta mira e chènsnan di nos ekipo den e kampeonato mundial? Bo sa, despues ku nos a mak mei Aña pasá ku nos a kai vensí pa un ventaha mínimo kontra di un ekipo di Mexico. Mi ta kere ku e aña aki nos ta bai full pa pa bin ku e kampion di mundial. Pues despues ku nos a kue e kampion di Karibe nos ta bai tur tur pa kampion mundial. Sigur sigur, esei ta e meta, kampion mundial. Kuantu tempu bo tin ta eksperensiá e grupo aki kaba huntu? Bo sa, e grupito aki ta un grupo di mucha ku a kuminsá na 2020. Nan a kuminsá train huntu. Na 2023 nos a haña e oportunidat pa bai representá Boneiru na Pinto, do, U8. Anto einanan e muchanan a sali supkampion. Pa siguiente aña nos a bolbe bai e mesun kampionato, nan a sali kampion. Despues nos a bai aña pasá esun di U nuebe, kaminda nan a bolbe sali kampion na Colombia di Serie del Caribe. Nos a pèrdè, sali di tres lugá na Vacaville despues. Anto e mesun grupo aki ta sigui traha, nos a sigui traha ku nan. Anto awor aki mi ta bai komo mayor, pero mi tambe ta un di e coachnan ku ta yuda, semper ta ei pa yuda i duna un man kaminda ku por. Mi ta coach di nos teamnan local si. Anto e aña aki mi ta mira hopi potencial, mirando con e muchanan a madura, con aña pa aña nan ta keda desaroya y madura mas tanto den e deporte y mi ta mira hopi potencial pa nos bin cu e titulo maximo.